Tu te traînes sur le ventre, tu rampes sur des pierres gris-cœur, dans les couloirs froids et déserts de ta mémoire, d'un bout à l'autre du mur, puis tu reviens en sens inverse. Entre les soirs interminables et les matins du purgatoire, entre ciel et terre, dans le feu et la glace, dans des goulets de sang caillés ou qui coulent encore, muets, mais toujours éloquents, dans un espace réduit à la longueur d'un mur. Tel un spectre aux orbites emplies de poussière, en t'aidant des mains, tu erres parmi les décombres, ton corps brisé se détache de tes os. C'est le temps lui-même, vêtu de néant, qui grimpe le long de ton épine dorsale, tes mâchoires s'entrechoquent. En attendant que l'on t'arrache le dernier mot, tu te mords la langue. Tu rampes, plié en deux, sur les genoux, sur les coudes, vers le fleuve invisible derrière les rochers, en gardant le silence qui ensanglante tes lèvres. En rêvant de te réveiller dans des eaux ténébreuses, d'être mort depuis longtemps. Tu as enfin compris le sens de la mélodie qui émane des murs, des profondeurs, des abysses. Laissez-moi partir, dit le cœur des jeunes défunts. Il répète toujours la même chose, il ne dit rien d'autre. Tu n'en peux plus. Tu te cognes la tête contre les pierres dures, contre le sol. Tu frappes à la porte du cœur de la terre. Les pierres ont pitié de toi. Elles te protègent de ta propre image. Tu sors de toi-même. Tu laisses derrière toi, comme une coquille vide, un corps à demi nu, qui jadis, semble-t-il, fut le tien. Mot après mot, tu te retires de ta propre histoire, et matrice grise, tu t'étales comme de la gélatine sur la nuit pétrifiée. Tu ne peux pas aller plus loin. Ces pierres, ce vent qui siffle dans les coins, chargé de cris, de gémissements, de supplications, les grondements du tonnerre, les ténèbres, les ombres errantes, blotties les unes contre les autres, et une mélodie persistante, obstinée, monotone. L'aube, que tu appelles dans la nuit imperméable aux mots, une ombre que ce monde n'a pas encore vue. Qu'est-ce que je cherchais là? Il ne restait rien qui fût moi. Rien de ce qui était en moi n'était digne de s'appeler ainsi, capable de se concrétiser face à quelqu'un d'autre, de persister tout au long d'un destin, jusqu'à la fin d'une histoire. Quand j'ouvris les yeux, je me retrouvais dans un univers pétrifié, couleur cendre, couleur fumée, couleur cœur. Je fermais les yeux, je les rouvris. J'étais toujours au même endroit, dans la même réalité hors du monde. Je roulais vers les profondeurs d'un cauchemar. J'essayais de me raccrocher à quelque chose pour m'arrêter. Parfois, je réussissais à grand-peine à me redresser, mais en vain. Je continuais à tomber. Tout ce qui, jusqu'à ce jour, m'avait maintenu debout, à la surface de la terre, à l'intérieur de mon corps, échappait instantanément à mes bras. Dans ce gouffre désert, tout à fait étranger, je ne trouvais pas un seul mot auquel me cramponner, auquel grimper, en m'aidant des ongles et des dents. D'ailleurs, si même j'en avais trouvé un, comment aurais-je pu m'y accrocher avec ses mains blafardes et ses dents brisées? Le sang qui coulait sans arrêt, tiède, amène, compatissant, de mes dents du haut, se répandait sur mon palais,
suintait au coin de mes lèvres et emplissait mes fosses nasales. Ne pouvant plus rester dans mon corps tremblant et éperdu, il cherchait à jaillir hors de mes veines. Et au dernier moment, il ne pouvait se décider à me quitter. Mais qu'il était long à sécher. Je n'avais pas mal. Le goût du sang est moins salé qu'on ne le dit. Et je ne pouvais pas empêcher mes mâchoires de s'entrechoquer. Rien n'est aussi terrible qu'on ne le craint, disaient ceux qui, connaissant mal la nature humaine, se figuraient que la souffrance a un début et une fin. Ceux qui n'ont surplombé que des gouffres familiers et n'ont jamais été emportés dans l'interminable sarabande de la peur. L'aube finira par se lever, disent-ils. Mais l'aube ne peut sortir que de la nuit. Avant le lever du jour, tu me livreras 3 fois. Merci à vous deux, Pitch à la flûte et la guitare, et une pour la lecture de ces textes d'Asli Erdogan. C'était le collectif Pied de Biche.